wabarakatuhu. Añí Muhammad Toiyub, Senior Rohingya News, 6 tarík, 8 mac, 2017-or hóbor. Goto dui háftar age, dui háfta guzori giyé goi, Bormar máze abar noya gorí ore de asé, Bormar sorkar edde military, police, JPG mili ore de asé, nizor koumor ore, Rohingyar ore hámla ókkol gorér. Gór bari ókkol fura de féler, manúic ókkol de asé mari féler, ar lof di tarare zinta zala de féler. Endilla dhoilla bodhoilla de asé, dinottú dine zulum ókkol Rohingyar ore de asé soler, ar Borma sorkar de asé gorí zar. Duniyar máze de asé zedún Rohingya leader ókkol asé, nizor koumolla buli, cántilla buli hoi duñrir. Hítara de asé nizor duniyar máze de asé zedún human right ókkol asé, ar insaniyotor ham goré de manúic ókkol asé, government ókkol asé, department ókkol asé, beggúnore de asé, hañdi radi ore de asé, buzar nizor koumor cántilla buli. Fura duniyar sorkar yó beci de asé, confusion máze asé, ei Bormar hókumot de asé, hámica fottín fottín de asé Rohingyar ore zulum gorédde híyanor ore. Fura duniyar máze de asé Rohingyalla buli de asé murubbi ókkole beci baba sinta gorédde asé. Ar de asé Australiar máze zedún Rohingya ókkol asé, iyenottún honókka de Rohingyalla fikir ar nizor Bormar máze de asé Rohingya ókkol duk fadde, Rohingya ókkol sori fuli hái no faredde, ar Rohingya ókkol de asé gór bari nai de, muúmikká ocánti máze, muúmikká ocánti asé de, inor mutallek honókka de asé, aijjó gura Australiar Rohingya leader ókkolottu de asé, héndilla honókka de asé fúna no za, Rohingyalla héndilla honókka de ham gorédde héndilla dahá no za. Bormar sorkare añárar de asé, zedún Rohingya ókkol asé, beggúnore Bangala, Bangala buli hoi de asé, duniyar máze sabut gorér. Te añára zedún de asé, duniyar máze Rohingya ókkol asé, beggúne de asé, añára Rohingya buli hoi de asé, duniyare buzair. Te hás gorí de asé, hodún Rohingya de asé, endilla hodún ham gorí féledde, ze hamor zoriya óito fare añárar de asé fura zindegi edún eto bosór mula de asé kucíc goijjé de, eto bosór mula nizor koumore cánti dibolla buli de asé duniyar máze duñijjé de, e hodún maincór zoriya óito fare e Rohingyar nam de asé hóraf ói zaibói goi de, híyan de asé Australiar máze dahá zar. Australiar máze de asé hodún Rohingya de asé nizor koumore, nizor decore borbad goríbolla, nizor koumore besi háibolla buli, nizor koumor zendilla ekkán de asé muúmikká añárattu acá asé duniyar máze Rohingya hoó de yián ekkán dhanda ekká táibo buli, híyan de asé híyanore hótom goríbolla buli hodún Rohingya de asé Australiar máze de asé miliyóre kucíc gorér nizor koumor namore de asé hótom gorí felibolla buli. Te añára yiánor bafore de asé zanibolla buli de asé muúmikká beci kucíc goijjílam. Te añárar de asé muúmikká zaibolla buli de asé ze community uaye de asé e ham ín goijjé, nizor Borma Bangladecor manúic edúnore de asé duplicate card banai diyóre, ar Bormar buli hoi de asé, Bormar Rohingya buli hoi de asé sabut goríbolla buli ze community uaye kucíc gorér, añára híbar uore de asé mani manúic hínore de asé nelai felibolla buli, nizor zagottú, Rohingya zagottú de asé oinno uggúa manúic de nelai felibolla buli de añára beci kucíc goijjílam. Te añárar de asé ar híyan añárar de kucíc goittó no der, community uaye de asé añárare mana goijjé, híyan añárar de asé ar then no dibolla buli. Hás gorí zedún Australiar máze onora de asé manúic ókkol asó, ar báiyain ókkol asó, juan fuain ókkol asó, onora yiánore de asé hefazot goró, yiánore de asé nizor namore de asé izzotor sáte rakó, nizor decore honíkkare besi no diyó. Tuáñra zedún manúic ókkol de asé añárare email diyó yar age, hodún Bangladecor manúic de asé card loi de Rohingya buli ore de asé, onora hínor babote immigration-ore zanai do, hínor babote de asé Australia hókumotore hoi do, onora zodi hoi di no faro de óite gele, ainna añára hoi diyum, onora de asé añárar hañsé aiyó, keéngorí de asé Australia hókumotore yiánor babote zana foredde, ar hondilla hon system-or zoriya yiánor babote email diya foredde, yián zodi onora zodi no zanile, onora de asé ARB Rohingya News loi contact goró, onorare yián de asé rasta dahá dibo, onora de asé yián de asé gorí fariba. Kiyólla de asé onora zodi ekzonor zoriya fura Rohingya de asé Australia máze de borbad óibo dahá zar, kiyólla onora hoi faro yar age de Australiar hókumote citizenship dibar agottún de asé, zenno uggúa security check asé, íba de asé hodún maincóre decór máze zaiyóre fottí góre góre check goré de asé, yar age de asé háñc curatar máze yó héndilla óne náki noó, ibá Háñscurator manúic náki noó dase sek goríbolla buli dase Australia department e manúic de fathaiye de endilla asé. Yíayu hodún Rohingya, hodún Bangladecítte dase Rohingya buli card loiyé de, hítara zennán address likké, Bormar mazé, Mondur mazé táke buli hoi dase address likké, Australia zodi Bormar, Australia hókumore zodi nam híyan loi zodi maincór futu ibá loi zodi Bormar mazé zodi tuaito zadde óite gile, Australia Bormar zodi no fadde óite gile, Australia zodi ibar thíkana motabek no fadde óite gile, híbar zoriya fura Rohingyar nam dase Australia mazé bodnam ói zaibo goi de, yián dase 100 mazé 100 percent dahá za. Australia zodi añára zodi héndilla zodi gorí zodi dahá di no faredde óite gile, Rohingyar bútore dase miyal asé de yián bútore dahá di no faredde óite gile, Australia zodi yián zodi hókumore zodi, Australiar hókumore zodi zani faijjé óite gile, añárar fura zindigi dá borbad ói zaibo goi. Onora beggúne hoi faro Australiar hókumot goi de yián beci dase strong, ítara dase hár ekká dahán dase beci báfi sinti sai gore, ekzonor zoriya fura Australiar Rohingya dase Bangla boni zaibo goi, yián dase muhúrto dase dahá zar aiyér. Hétolla añára onorar hañsé dase ARB Rohingya News e zedún juan fuain ókkol asó, onorar hañsé añára beci acá ummid gorír, ar beci kucíc gorír, onora dase yiánore ze community báiye dase e hammán goijjé, e community híbare dase zaiyóre buzáibolla, meeting or mazé dase face to face tíaile dase hoibolla, manúic ín dase dahá dibolla. Yar age yó dase meeting or mazé dase ARB Rohingya News ottu Muhammad Toibe dase dahá dil, onora beggúne hoi faro héndilla dase tíaiyóre dase e manúic Bangladecítta ite card kengori faiyé, híyan dase onora zani táiba buli añára dase onorar hañsé beci acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Toibe, Sindhi Rohingya News.